بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loi onorar muúntu házir ói giyé. Kessú zoruri message onorar hañsé foóñsaiyum buli acá gorir. Mor báiyain, din táite añço, sompotti táite baço, añárar murubbi ókkole ekkán hotá hoó. Tóile aijjar kalimattún ar añár kalimattú awazottú honokkán zodi bec kom óiye dé óile, maf gorí diba, jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain. Tóile mumin muttaki mujahid bái boinain hoónor mani, ziíne WY dóri felaiyé, ziíne tabbegiri dóri felaiyé, ziíne enju dóri felaiyé, ziíne talbazana dóri felaiyé, ziíne nicá adde zena dóri felaiyé, ziíne niki de asé ki nam hoó, gair koum ókkolor fisé fisé duñri duñri aré de asé nizor imanoré hárai felaiyé. Manúic híinoré hoóidde noóiya hotá híin, ítararé salam didde óno, taráttu maf saidde óno. Ziín háles lillah fillah, liwajhillah ham goróiya, imandar mumin muttaki mujahid bái boinain asó, onorar hañsé zoruri message cán foóñsaiyum buli acá gorir. Honokkán bec kom. Aiyó báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré, añára honó kamiyabir rasta, izzotor rasta, izzotor mokanot honó foóñsi fariyum né? Añára hóra adde maçá, háram adde hálal, hók adde batel forók goríyaré, hókkor fúañti óiyaré, Allah hók, Allah Rosul hók, Allah din hók, hókkor jomaat alekin hók, fúañti janmal dháli diyaré age buri zaiyaré, nizor piyara woton Arkanor azadiré hásil gorí fariyum né? Nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré cántir torof mazé, cántir torof, kamiyabir torof foóñsai fariyum né? Nizor dinul Islam nizor piyara wotonor mazé kaim gorí fariyum né nofariyum? Aiyó báiyain, tóile fúni sai. Yián tikkán killu fekkatar mazé guzorot diya. Hoóde Mog bagir de asé, terrorist Mog bagir gunda uggúaye, Bangladeshi terrorist Mog bagir gunda uggúa, tabbe uggúa, hoóde hátiyar tátiyar loi uddúa eçé gúrat tákeya. Hoóde maiyafua uggúare hoóde de asé burai gorí nofarí, señsai nizar goi. Señsai nizaiyaré de asé hoóde guli mari dilo diya. Ódite Bangladeshi manúic Ruáingar mozulum uggúa bóinoré, ocáhayi uggúa mozulum bóinoré burai gorí nofariyaré de asé Bangladecór uggúa estani maincé guli mari diyé dé, Bangladecór manúic íba Mog bagir dalal. Héen hoóra báiyain. Tóile aijja terrorist Mog bagiye hédin naiyó Mog bagir marká ola hoós suor besedde, beccé dé, fuaindé gaat diyé dé híndilla dekílam, mor báiyain. Aró becá becí wakiya fúna zadde Mog bagir sáidor manúic óde bicí héen hoór. Tóile Mog bagiye Mondu Busidong Arkan kobza goilló, ehón rifujir kemp kobza gorí feler né híze tóile? Eé, rifujir kemp kobza gorí feler. Toi rifujir kemp gín kobza gorér? Bangladecór sekretari asé hoór, Bangladecór hefazoti lockor fouji diye hoór, de asé rifuji Bangladecót buli hoór. Abar to Arkanottí Mog bagi aiyaré rifujir kemp keéngorí, rifujiré keéngorí kobza gorér? Tará sáidor mazé gorí feler. Edúkkun sekretarir bútotti, edúkkun hefazotir bútotti, ar eéngorí zulúm háiya koum ibá, e rifuji híinor muúntu tarár baf maa bóinaindóre rep goijjé, Mog Bormáye haçi félaiyé, háñda háñda gorí félaiyé, furai di félaiyé, furai diyaré háiye, baade kotol gorí félaiyé, gór duar furai di félaiyé, sáf gorí besáhara gorí Bangladecór mazé foóñsai diyé. Aijja moto hé Mog bagir sáidor mazé Ruáingga koum kiyólla óizar goi? Ruáingga koumoré eéngorí zulúm hone gorér? Zulúm gorédde honókiye asé né? Nái, nái. Toi honókiye zodi taráre zulúm nogorédde óile, e zulúmkar ókkolor, zalem ókkolor sáidor mazé ar moto Ruáingga híkka kiyólla óizar goi? Uggúa Ruáinggattí saile 20 lak, 30 lak, 25 lak, de asé ki nam hoó, 15 lak, 20 lak, híndilla thiañ yó lor hoór. Mog bagit gólai mariyó féler hoór. Fara ókkol tulí diyaré besáhara yó gorí féler hoór. Baár decór mazé niyalai yó di féler hoór. Soilto filto yó noder hoór. Tóile de asé hálo lóp faile, gudá lóp faile, héçe yó mari féler buli hoór. Dekír suke. Eto dhoilla zulúm gorédde, híya baade ó Mog bagir sáidor mazé kiyólla Ruáingga koum ói zargói? Hodún ar zonor decór mazé muitó fori roiyé de, ocáhayi mozulum ókkol. E mozulum hítara yó kiyólla moto ódore Mog bagir sáidor mazé zargói? Arkanor gerónor bútoror gine hoódde añára atkai nofarídde, hétolla hítarar sáide túa foredde. Héen hoói hítara yó híkka ói zargói de óile, rifudir gine hílla ói zargói de óile, tóu ítara zulúm zeto óto barái féledde óile, ibá mamela hondilla goru suda tal óile ógolgói. Ítara zulúm zeto óto barái féler, kanun hoói hoói zulúm zeto óto barái féler, zalimi zeto óto barái féler, Mog bagiye, terrorist Mog bagiye. Tóu añárar rifujir gine ó fundor tola holla gala dirgói hának, gerónor bútore asé de tóu holla gala dirgói. Ekkán wakiya wa, enekua zoban aibó de bóle. Ducmon ókkole musolmanore, "Hé tiya," héen hoói, tíyaile mottón neçi zagói, hoóde aññí dol ói aiyí ni, toré zogora dibolla. Héen hoilé, uite bóle neçi táibo, manúic neçi táibo, uite zetún dol ói no aiyé, hétukkún mula bóle manúic neçi táibo. Tóu ailé dol ói ailé zogora di félaibo, manúic neçattí no loribó ar. Iman solob óite óite héndilla ói zaibói hoódde ze. Tóile ehón añár Ruáingga koum bizzób wakiya híyanor dóilla ói giyói, enekua thaim aibó de. E thaim híbar mazé musolmanore ducmon ókkole, "Hé tiya, neçi zagói." Héen hoilé bóle neçi zaibói. Tóile ela hoibó de ki, aññí dol ói aiyí tuáñrare zogora dibolla. Héen hoilé híyar baade bóle moóin neçi táibo, aiyóre uite aiyóre zogora di félaibo. Yá biyani hí ekbare tal híba ói giyé goi. Honó uggúa bála maincór hotá nodórer, Kuran hádis mutabek nosoler, iman solob ói giyé goi. Rifuji óiye mottor, boli bazar za market dóri félaiyé, sóiya Allaye hoiyé de ekkán goríbolla, tará dóijje arekkán. NGO dóri félaiyé, talbazana dóri félaiyé, baade tabbegiri dóri félaiyé, baade de asé ki nam hoó, héndilla rasta duñraiye ham hín dóri félaiyé, mosjid madrasa dóri félaiyé, baade nicár mamela dóri félaiyé, zenar mamela dóri félaiyé. Zettáma dóri félaiyé, Allah tobarak wa taala naraz ói giyé goi. Allah tobarak wa taala formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim, يا أيها الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Ó Allah, ó Allah, ehón mosjid madrasa wala yó ayat hín no foré, rasta duñraiya fathi asé de ítara, 3 din naliyaré, 4 din naliyaré fit gorí félaiyé. Maincóre ekkuare men hade fottí hóthai félaiyé. Baade ar hodúne NGO dóri félaiyé, NGO dóri félaiyé. Ar hodúne WY dóri félaiyé. Ar hodúne tabbegiri dóri félaiyé, gulamgiri dóri félaiyé. Gulami gosílo félaiyé. Ar hodúne talbazana, fitna, zena, nicá hín dóri félaiyé. Ela manúic asé hoçé imandar mumin? Ó mor báiyain. Hóde manúic Bangladeci, hóde átiyar loi gúri gúri táke, hóde Mog bagi dalal. Hóde folana maiyafuar zamaibá hóde oinno decót baár decót táke, e maiyafuare hóde ite burai goríbolla nizai no fariyaré, señsai baáre niyalaiyaré guli mari di félaiyé de. Hédinna ki luhúmma onoráre hoilám diya, Bangladecór hókumotor de pablike añáráre faihánar uddúa dam no de, kiyólla? Añárár koum héçe dhula boni giyé de hétolla, tabbe boni giyé de hétolla. Añárár koume Bangladecót zaiyóre fathi goijjé de hétolla. Añárár koume Mog Bormá loi self defense no gorí, larái no gorí, aré Bangladecót zaiyóre refugee óiye de hétolla. Ar hodúne ki hoó hobar nái? Ei añára register refugee, register refugee hén hoó noiya refugee re ze mara maillo. Register refugee mani ki hoó né? Fura duniyai sáta hosara hóura ókkol. Register mani ki? Fura duniyair hosara faihána hóura ókkol. Ehón faihána hóura ókkole hotá híyanor register refugee r mani no buziyaré. Register mani hítara raza hén thaijjé malla, Bangladecór de asé hókumot hén thaijjé malla, ar oinno oinno decór nationality ola héen táijjum Allah, dec ola héen táijjum Allah. Register mani ki? Fura duniyair insánor fahána de hosora hóura ókkol. Ela fura duniyair insánor fahána de hosora hóura ókkol e noiya refugee óiye mottor híinoré mara dóijje. Keén hoói? E añára register refugee. Ki gomora ókkol dekó niya? Toh héndilla ehón Mog bagir marhála zodi hosuwar zodi refugee mazé estemal ódde óile, refugee bútore bútore manúic Mog bagi ói no zagói ya tóile. Toh héndilla, eé? Uggúa fuaye ARSAr marhála uggúa gonji gat diyé dé, ar zone dhác gorí mariyaré dase muk bodoli dedde. Hare afsus, híyat tinara goru suda gomurar fuain ar táibo né? Zeén niki ziru, ziru fuain fura di félaiye. Hóde intently deal goijjé dé hóde Bangladece añáráre hóde response diyé dé hóde. Duniyair zibá international wing or mazé ham gorédde Ruáingga koumolla manúic íine fúniyaré Ruáinggar bútore endilla goru suda yó asé dé né yá? Héen hoi aijjó dé afsus gorédde. Keénde ze? International wing or mazé Ruáingga koumolla ham gorédde manúic íine fúniyaré, dekíyaré, ziru fuainor sóbi dekíyaré, ziru fuainor hóbor fúniyaré, kualot mazé maijjé dé ki hoó hoó faro né? Eén goru suda yó Ruáinggar bútore asé dé né yá? E Ruáingga iín kamiyab hoóñtte óibo dé? Te yela iín fúnile, uggúa ARSAr marhála bazu gat diyé dé, hé durot zodi dhác gorí mari muk fári didde óile, muk bodoli didde óile, ódode Ruáinggare Ruáinggaye, iín duniyaiye ki buzíbo? Yattinara saittinga januar duniyair mazé ar de honó bikká nai fá Allah, héen hoi kualot no maribó ódode. Tóile só, e Bangali gunda ibá, aññí hámica hoói dé, Bangali gunda. Bangali gunda iíne iman, ahlak, abdiyot, hamdordiyot, iínor bútore kessú nai, háya, forda kessú nai. Kiyólla? Ítarar ham óilde sairgán. Ruáinggare mariyaré duniyaittú hótom gorí félon, baade ítarar ham zena gorón, baade WI hoón, yar baade gúca de ricót. Ó baba, gúca de ricót. E sairgán cis loiyaré Bangladec hoóde híanor foundation boinné dé. Ela manúic íine ki goríbo? 95% beiman, fosa, beyadob. 5% manúic bála asé dé. Tóile só, e bóinnuaré zena gorí no farer bóliyaré eggúa tinalai guli mari dibo né? Duniyair mazé yián insánor ham né? Iín insán né? Zedúkkun manúic sinsi garí loiyaré zedúkkun fuain dholi di félaiyé, zedúkkun manúic mari félaiyé, e Bangladecór maincé. Mane, edúkkun amodoni hádde. Fura duniyaiye bajet hodún banaiyé, hóde 700 miliyon, hóde 1000 miliyon. Hénti 900 miliyon Bangladece hábili, ar 100 miliyon de asé ki dedde? Ó corbot dedde, foran zaibar agottí corbot dedde, héinla corbot dedde mor báiyain. Híya baade yó Bacón sor hóde híyan e refugee loiyaré international bondorgá bana félaiyé, international londir adda bana félaiyé. Híyar baade yó zedúkkun road gát accíl beggín fakka gorí no fogadde bridge banai félaiyé. Híyar baade yó e refugee re fún mariyaré, eé? Zedún sonor sani narar basa accíl beggín tin tala sair tala building boinné. Híyar baade yó tarár hom no moredde. Murar elaka, hátir elaka, bagar elaka, kuñciyar elaka, Indur tita, Mogor tita, beggín de cóor banai diyé. Híyar baade yó hom no moredde. Eé? Házoinna binna refugee camp furai der. Híyar baade yó hom no moredde. Gunda ókkol fali rakíyaré, gunda ókkolor áte 24 gónta hóde kidnap gorér, 24 gónta kotol gorér, 24 gónta marer. Híyar baade yó hom no moredde. Sáda sída roador manúic uggúa dóriyaré hóde ibá ARSA héen hoói din digla salan di féler. Mog bagiye tarár hudor hoó tuli fún maredde yó, Mog bagire fíriyó no sár. Ítarar hoó tuli fún maredde Bangali ókkolore, Mog bagiye, baade yó Mog bagire fíriyó no sár. Ó Ruáingga masum, beguná mozulum. E beguná mozulum koum foran basaiyére, foran basaibálla giyé dé. Híbaré ki hoór? Ibá hoóde ARSA. ARSA hoóde ibá Bangladecór boinor nek nihi náki maar nek? ARSA ye Bangali ókkolor ki ziyór hoór uldháiye, náki Bangali ókkolor maar hoór uldháiye, náki boinor hoór uldháiye? ARSA ye de kissú no goré, ARSA ye nizor decót táki nizor decólla ham gorédde na. Eçé pablik hodún kiyólla tui engori salan diyaré de asé zoldi felor. Mog bagiré kissú no gorór, Mog bagiye tor foót tuli fun maredde, Mog bagiré kissú no gorór. Óine? Arkan háli gorí felaiyé de Mog bagiye. Ruáingga mozolumoré mariyaré, toré yó maredde, baade yó Mog bagiré tui kissú no gorór. Híyar baade mozolum koum iínoré lot faile mottor. Gúc adde ricót hái háiyaré, WI hái hái, tui manúic ín salan di felor. Honó insaf no gorór. Yá baade tottú hom no moredde. Gundha ókkol fali raikkós, só háñtto fathi, gundha fathi, kuffar fathi fali raikkós, fottí marabor. Házoinna mina rifúzir kemp fura diyabor, kidnap gorabor, guli mara diyabor, kotol gorabor, dhahañti gorabor. Zeto dhilla zulum asé, zulum hín salu gorí raikkós. Siyolor girá di raikkós, baade fura diyaré moucum mari felor. Fura duniyar UN or amodoni gín, 100 borat dor dase, ek kom 100 borat tui hái felor, ek borat ore dor. Kiyé far, kiyé no far. Híyar baade ó tor hom no moredde. 24 gónta añárar bodnam duniyar muúntu gorí dor. Híyar baade ó tor hom no moredde Bangali. Eé? Zeçé faa héçe mari felor. Hédinna yá ham goittó giyé de héçe baijjai dóriyaré duwá manúic ekzonoré baijjai mari felaiyé. Koksabazar e moçor híyantiya. Ar uggúare adá forainna gorí foran aiyé zar héndilla gorí di felaiyé. Yá ki? CNG garí ola loi faile ó dholi di felor. Ham goittó zadde maincóre loi faile ó dholi mari felor. Maiyafuain faile ó zena gorí aré mari felor, guli mari mari felor. Kotol gorór, dhahañti gorór, kidnap gorór, gundha fali raikkós. Eén gorí kén hofori gol goi, hofori gol goi Ruáingar uore. Jaisa karni waisa bharni bule. Mor báiyain. Guaillalla kuré gara, forode guaillar bule bor bái. Fañçáre zogorali bule, fañçí añcé. Fañçá hoóde tolla eddin asé. Aijja zamai aiccé de moré zogorai de. Hailla taloi aile toré zogoraibo. Tón tolla, mor báiyain. Ehón rifúziró kontrol gorí félai dóile Mog bagiye. Arkanor bútoror gínoró sóide diya bái dóile. Mor báiyain, yá hontal óibo? Uitará zeto hoto zulum barái féler Mog bagiye, terrorist Mog bagiye, añára zeto hoto fundor tole óiyaré sóidat fori zair goi. Hótom óibar thaim aiccé de uá. Duniyaittú azi zaiba ar hótom óibar thaim aiccé de. Kiyólla akol iman zehón solob ói giyé goi, akol gumra ói giyé goi. Akol hótom ói giyé goi, himmot hótom ói giyé goi, jozba fúrai giyé goi. Suk añdá ói giyé goi, zuban bon ói giyé goi, demak solob ói giyé goi. Kiyólla iman zehón hótom ói giyé goi, gumra ham dóri aré gumrair mazé iman hótom ói zagói, iman solob ói zagói. Allaye hoiyé de ekkán, Allah hoóde ki, "Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah." Tuáñra hijrot goró, hijrotor baade wa jahadu fi sabilillah, añár rastar mazé tuáñra jihad goró, larái goró. Ziíne tuáñrare niyalai diyé, tuáñra híin loi larái gorí, hítararé tuáñra niyalai di félo, ó héen hoór. Ene azamu darajat indallah, añár hañsé tuáñralla buli azim darajat asé. Tuáñrare diyé de jan mal loi, zettór mazé tuáñrare niyalai diyé de ducmon ókkole híin loi larái goríba, tuáñralla buli añár hañsé azim darajat asé, héen hoór Allaye. Toi Allar hotá no maniyaré añára buli bezoijja market dóijji. Allar hotá no mani enju dóri félaiyí. Allar hotá no mani tal bazana dóri félaiyí. Allar hotá no maniyaré añára toblik rasta rasta duñra dóri félaiyí. Allar hotá no mani modarasa bañdá dóri félaiyí. Allar hotá no mani añára WY dóri félaiyí. Allar hotá no mani añára tabbegiri dóri félaiyí. Añárar háir ar asé né mor báiyain? Soó saiya. Górottí thiañ niyalai thaniyaré burai gorí no faredde hétolla, e Bangali uite Mog terroristor dalal guli mari di félai de. Mane, toi hédinna Koksabazar e muçor hénti duwá nojuwan fuaré Marar mazé ezzon mari félaiyé, ar ezzon adá fora niya gorí félaiyé. Hone? Hoóde Bangaliye. Mane, toi hédin naiyó maiyafua uggúare dhahañti goríyaré cúna sañdi beggín nigiyói mari adá fora niya gorí félaiyé. Toi hoto maiyafuaindóre burai gorér, hoto maiya maincóre asé, ki nam hoó, dhahañti gorér. Hísab uddá nái, fool ói giyé goi Bangladecór manúic. Toi héçe, edde asé ki nam hoó, giya asé hoódde, sekretari asé hoódde, hefazoti lockor soidar asé hoódde, hítara ki gorér? Ó hítara gúc háiyaré suk kari táker. Jobal nizali goiyó, mari félai dileyó, firi nosá. Uggúa berantir botol dile, uggúa WY, mut WY dile, hítara hálas, nizam ói zagói. 1000, 10,000 thiañ dile gundha ókkole, hítara suk kari mikká ói táke, ela gundha ókkole tui zeén mone hoó héen goré. Ó bái, eén eéngorí funi de zere lagai di no táikko, tuáñra zano zaibou goi, mara zaibou goi. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, añár ummot diyán sis loiyaré hálak óibo. Ekkán malor lalos, ar ekkán zanor lalos. Duiyán cisor lalosor zoriya añár ummot duniyattú hótom ói zaibou goi, héen hoódde ze. Te ehón saidde, añárattú malor lalos, lalos hétti beci, zanor lalos aró beci. Bana daizar goi de. Daiza goi de hín munafekor bútore, hín iman solob maincór bútore, hín begairotor bútore, hín bekufor bútore báiyain. Jihad cúru óiye, Allar niyamot, Allar nosrot cúru óiye, añára Allar niyamotor uzu zai, Allar nosrotor uzu zai, Allar rahámotor uzu zai, mor báiyain. Añára Allar rahámotottú mayus ói fit diyaré edár goi de óile, Tosbí sórar mudasílla zendilla uggúa bade uggúa forat táke, yíayo forat tákibo. Mog Borma terrorist ókkole Arkan kobza gorí baade Bangladecór rifujir kemp kobza gorí félaibo. E gorér ki no gorér, gorí félaiye ki no félaiye? Eé, toóu tolla mor báiyain, añár kolimatín fúniyaré, onorá fóori tubu ilallah goríyaré, touba istigfar goríyaré, onorá hímmotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, ettefakor mazé aiyó, húciyarir mazé aiyó, mor báiyain. Mog Borma terroriste onoráre beggín Mog bagi banaiyaré, imanottú át duwaiyaré, koboror mazé di félaibo.